Ikrimah bin Abu Jahal adalah sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan merupakan anak kepada Abu Jahal yang terkenal sebagai musuh utama umat Islam pada zaman itu. Pada zaman jahiliyahnya, beliau mengikuti jejak bapaknya yang selalu memusuhi Islam dan beliau selalu berusaha untuk membunuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Biarpun pernah melihat dan membaca ayat Al-Quran namun hatinya telah dibutakan oleh kebenciannya terhadap Islam. Namun semua perbuatan keji itu berubah pada saat beliau memeluk agama Islam. Setelah memeluk agama Islam, beliau menjadi seorang ahli ibadah dan sangat tekun dalam membaca Al-Quran serta selalu bersemangat untuk menyebarkan dakwah Islam. Beliau juga menjadi salah seorang tentara berkuda yang gagah berani di barisan kaum muslimin tatkala di medan peperangan. Salasilah keturunan Ikrimah bin Abu Jahal. Beliau adalah anak kepada Abu Jahal, Amr bin Hisham yang merupakan kabilah Quraisy dan berasal dari suku Bani Mahzum. Nasab keturunan Ikrimah terputus karena anak lelakinya yang bernama Umar terbunuh pada peperangan Yarmuk. Salasilah keturunan Ikrimah bin Abu Jahal. Beliau adalah anak kepada Abu Jahal, Amr bin Hisham yang merupakan kabilah Quraisy dan berasal dari suku Bani Mahzum. Nasab keturunan Ikrimah terputus karena anak lelakinya yang bernama Umar terbunuh pada peperangan Yarmuk. Masuknya Ikrimah bin Abu Jahal ke dalam agama Islam. Pada suatu hari, istrinya Ikrimah yang bernama Ummu Hakim bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk memeluk agama Islam dan sekaligus memohon perlindungan dan keamanan kepada baginda untuk Ikrimah. Maka selepas itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda kepadanya, "Dia aman." Setelah mendengar apa yang dikatakan Rasulullah Shallallahu pada suatu hari, istrinya Ikrimah yang bernama Ummu Hakim bertemu dengan Rasulullah SAW untuk memeluk agama Islam dan sekaligus memohon perlindungan dan keamanan kepada baginda untuk Ikrimah. Maka selepas itu Rasulullah SAW pun bersabda kepadanya, "Dia aman." Setelah mendengar apa yang dikatakan Rasulullah SAW, dia pun balik dengan segera untuk memberitahu Ikrimah tentang perkataan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia pun balik dengan segera untuk memberitahu Ikrimah tentang perkataan Rasulullah tadi. Setibanya Ummu Hakim di tempat pengasingan Ikrimah, dia menceritakan segalanya tentang apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW lalu mengajaknya untuk kembali semula ke kota Mekah. Dia mengatakan bahwa Rasulullah telah mengampuni dan memaafkannya. Lalu Ikrimah pun bersetuju untuk kembali ke kota Mekah yang sudah lama ditinggalkannya. Tatkala Ikrimah dan juga istrinya sudah menghampiri kota Mekah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda kepada para sahabat yang lainnya, "Ikrimah bin Abu Jahal akan datang ke tengah-tengah kalian sebagai seorang mukmin dan juga sebagai seorang muhajir. Oleh sebab itu, janganlah kalian mencaci bapaknya. Karena mencaci orang yang telah mati sama dengan menyakiti orang yang masih hidup. Sedangkan segala cacian itu tidak sama sekali didengar oleh orang yang telah mati." Pada saat Ikrimah dan istrinya memasuki majelis yang diadakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, baginda menyambutnya dengan penuh kegembiraan. Di majelis tersebut, Ikrimah duduk di hadapan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengucapkan syahadat menunjukkan beliau siap untuk menjadi seorang muslim. Setelah bersyahadat, Ikrimah meminta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mendoakannya supaya Allah SWT mengampuni segala dosa dan kesalahannya yang telah dilakukan sebelumnya.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menerima permintaan tersebut dan memintakan pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk Ikrimah. Wajah Ikrimah pun berubah berseri-seri setelah itu dan kemudian beliau pun berkata, "Demi Allah, wahai Rasulullah, tidak ada satu sen pun harta yang telah aku keluarkan untuk memperjuangkan agama Allah pada masa lalu, dan bermula pada saat ini akan aku tebus dengan menginfakkan hartaku berlipat ganda demi menegakkan agama Allah ini. Lalu tidak ada seorang pun kaum muslimin yang telah gugur di tanganku, melainkan akan kutebus dengan membunuh kaum musyrikin berlipat ganda demi untuk menegakkan agama Allah." Begitulah bagaimana seorang sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Ikrimah ketika sudah memeluk agama Islam. Beliau bersungguh-sungguh dalam mewujudkan apa yang telah dikatakan olehnya di hadapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan tidak pernah berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafatnya Ikrimah bin Abu Jahal ketika berlakunya peperangan Yarmuk dan pada saat pasukan muslimin hampir dikalahkan oleh pasukan Romawi, jiwa pemberani Ikrimah pun muncul memecahkan kegempitaan peperangan pada saat itu. Beliau berkata kepada Khalid al-Walid, "Ketepilah wahai Khalid bin Walid, izinkan aku untuk menebus kembali apa yang telah aku dan bapakku lakukan di zaman dahulu. Pada waktu itu aku menjadi musuh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apakah pada saat ini aku akan lari untuk meninggalkan perang ini dari pasukan Romawi? Demi Allah tidak, ini selamanya tidak akan pernah terjadi." Lalu setelah itu Ikrimah pun berteriak, "Siapa yang akan membayatku untuk syahid di jalan Allah?" Bapak saudaranya Harits bin Hisham dan juga Dirar bin Al-Aswar segera berdiri untuk membayatnya dan setelah itu seramai 400 orang pasukan muslimin ikut bersamanya menuju medan peperangan. Pada akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memberikan kemenangan dan kemuliaan kepada mereka. Selesainya peperangan, para sahabat mendapati Ikrimah tergeletak di atas tanah dengan tubuhnya yang terdapat 70 buah tikaman pedang. Di sebelah beliau terdapat Harits bin Hisham dan juga Ayasi bin Abi Rabiah. Harits memanggil sahabat untuk memberikan air kepada Ikrimah. Namun Ikrimah menolaknya dan menyuruh para sahabat memberikan air kepada Ayasi terlebih dahulu. Pada saat air hampir diberikan kepada Ayasi, Ayasi sudah menghembuskan nafas terakhirnya. Setelah itu para sahabat pun segera kembali untuk memberikan air kepada Ikrimah dan Harits, namun keduanya juga telah pergi menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menuju ke surga yang dijanjikan olehnya. Tercatat dalam sejarah bahwa Ikrimah bin Abu Jahal telah wafat pada tahun 636 pada peperangan Yarmuk. Wallahu a'lam bishawab.